Oke, selamat pagi dan salam sejahtera. Sekarang kita akan meneruskan pembelajaran kita yang minggu lalu, yaitu bahagian keterangan berformat. Sebelum itu, saya mau bercerita sedikit tentang apa itu orang-orang dalam ini grup assignment lah. Oke, pertama sekali nama kawan saya Roselyn Itamurang, lepas itu Princess, Marliana, Gabriela, betul kayak itu, sama Nur Ziana Farahin. Oke, mari kita teruskan perbincangan pembelajaran hari ini. Oke, sebelum itu kita akan tengok apa-apa jenis karangan berformat lah. Paham kan? Tahu juga? Oke. Ini adalah bentuk-bentuk karangan, mana di sebelah itu karangan tidak berformat, fakta, perihal, secara, perbincangan atau biografi, peribahasa. Manakala bagian karangan berformat ialah karangan surat kiriman rasmi, surat kiriman tidak rasmi, dialog atau wawancara, syarahan, ucapan, perbahasan, berita, laporan, dan catatan. Oke, tapi untuk mencukupi masa kita hanya akan berbicara ataupun belajar dua karangan berformat, yaitu surat kiriman rasmi dan surat kiriman tidak rasmi. Oke, sebelum itu saya mau kasih tahu surat kiriman rasmi ialah surat yang dilakukan dalam urusan rasmi sahaja, seperti surat ponteng sekolah, surat untuk kerja, surat resign kerja, begitulah. Oke, untuk surat kiriman tidak rasmi kita boleh tengok, terlampau laju. Laju pula deh. Oke, kita tengok ini. Surat kiriman tidak rasmi. Oke. Surat kiriman rasmi, kamu tunggu yang ini ialah alamat pengirim. Di mana ini kita punya alamat lah. Kalau contohnya kita mau di sini, dia bilang, kamu ingin membuat aduan tentang masalah gangguan bekalan air di tempat tinggal Anda. Oke, so ini ialah alamat pengirim, ini kita punya alamat lah, alamat rumah kita. Lepas itu ini alamat penerima, di mana tempat kita membuat aduan itulah kepada pihak yang bertanggung jawab. Ini kata ganti nama, tuan, puan sahaja boleh. Dan yang ini kita punya tajuk lah, yang ini aduan gangguan bekalan dia begitu. So ini kita boleh baca di sini, saya mewakili penghuni penginapan Permai Petaling Jaya Utama ingin membuat aduan tentang masalah tekanan air yang amat rendah di blok kami. Sepatutnya ini kan ayat. Oke, beginilah. Lepas itu yang kedua mesti ada isi dan penutup. Di mana mesti ada nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6 begitu. Lepas itu sini ialah pengakuan pengirim, yaitu kita lah. Ini tanda tangan dan sini nama penuh dan mesti ditulis dalam huruf besar. Dan ini ialah wakil penghuni lah. Siapa-siapa wakil penghuni itu. Seterusnya surat kiriman tidak rasmi. Selalunya surat kiriman tidak rasmi ini ialah popular di dalam kalau keluar exam lah begitu. Sebab surat kiriman rasmi dia kurang popular sejak kebelakangan ini. So ini Cikgu mau tekankan ini format surat kiriman tidak rasmi lah. Ingat betul-betul ya. Oke, ini ialah alamat pengirim. Oh ya, sebelum itu format surat kiriman tidak rasmi ini dia hanya dilakukan kepada urusan-urusan tidak rasmi, seperti mengirim surat kepada rekan kita ataupun menceritakan pengalaman kita kepada kita punya saudara-saudari lah. Begitu. Oke, macam biasa alamat pengirim itu ialah kita punya alamat lah. Kalau ya, lepas itu jangan lupa tarik di bawah dia. Lepas itu ini kita punya pendahuluan. Menemui sahabatku, menemui rekan sahabatku, menemui
keluargaku yang tersayang, begitulah. Ini kata ganti nama saudara-saudari, saudara ataupun saudari lah. Ini dia punya isi pendahuluan. Ini pendahuluan, so ini isi pertama lah. Kasih cerita apa yang kamu mau ceritakan. Lepas itu isi pertama, isi kedua, ketiga, keempat, kelima, dan penutup. Dan sekian yang ini, sekian dan terima kasih, ataupun sekian, waalaikumsalam. Begitulah. Lepas itu yang benar tanda tangan. Begitu sejak kalau surat kiriman tidak resmi ya. Oke, sini perbedaan antara surat kiriman resmi dan tidak resmi lah. Oke, ini contoh satu surat kiriman resmi. Kamu boleh tengok ini, macam yang kita sudah belajar tadi. Ini dia punya mesti ditulis, digaris. Lepas itu ini saya merupakan pelajar kegiatan ini, perkenalkan diri, begitu. Ini isi kedua, ketiga, keempat, dan penutup. Ada penutup sama yang tanda tangan itulah. Udah kasih. Okay. Sorry. Gangguan sekali lagi. Oke, lepas itu, sorry tidak. Aku ada di bawah ini. Okay. Lepas itu ini contoh surat kiriman tidak resmi. Macam biasa ini alamat kita. Lepas itu tarik. Dan ini ialah kita punya pendahuluan lah begitu. Kehadapan sahabatku yang diingati selalu, yang dirindui selalu begitu. Lepas itu ini kata ganti nama lah. Paham kan? Ini satu surat. Oke, thank you, respon. Oke, sekarang kita akan melihat video. Ini ialah surat kiriman tidak resmi, sebab kebanyakan soalan akan keluar surat kiriman tidak resmi. So, kita akan belajar inilah. Akan belajar, tengok ini video. Jelas juga? Jelas, Cikgu. Oke, good. Kenapa itu lain? Oh, Eds. Ada suara kah? Sejak apa? Kita akan belajar tentang cara menulis surat kiriman tidak rasmi. Dengarkan. Apa itu surat kiriman tidak rasmi? Iaitu surat peribadi yang kita tunjukkan kepada sahabat, ibu bapa, saudara mara, sebagainya lah. Sifat surat, misalnya surat bertanya khabar, surat kita mengucapkan tahniah, surat kita mengucapkan takziah yang kita tulis untuk kita berikan kepada mereka lah, mereka ni saudara mara, keluarga, sahabat dan sebagainya lah. Baik, pertama sekali, bahasa yang kamu perlu tulis dalam surat kiriman tidak rasmi adalah menggunakan bahasa yang betul, di mana bahasa baku, ayat tepat dan padat, mempunyai ejaan yang betul, tanda baca juga betul. Jadi dia seperti kita menulis karangan yang formal macam tu, tapi bersifat formal di dalam perkataan sahaja. Okay, jadi bukan bersifat formal di surat kiriman tidak rasmi itu tak formal, tapi perkataan itu bersifat baku. Kamu mesti tulis perkataan yang penuh, jangan ada perkataan yang singkat-singkat. Kemudian kamu boleh masukkan unsur kiasan ataupun peribahasa. Apakah tujuannya? Adalah untuk kita mencantikkan dan membuatkan surat itu lebih menarik untuk dibaca. Cikgu, videonya dah gerak. Tidak rasmi ini Apa dia? Videonya dah gerak. Enggak apa? Dah gerak. Enggak terang? Dah jalan. Oh, mungkin lain kamu tidak bagus tuh. tidak kurang daripada 180. Sebab tempat cikgu terang juga. Nanti kamu tengok balik video dia. Yang lain oke juga bahkan? Oke, Cikgu. Oke, pandai. Oke, Cikgu. Bagus juga dia punya apa nih, jelas. Jelas juga kan? Oh, mungkin dekat si cewek itu kurang bagus lain. Ya, perkataan tu kalau kamu dah tulis, kamu kira-kira perlulah melebihi
180 patah perkataan. Baik, ini format yang saya buat untuk memudahkan murid-murid semua untuk kita tahu apa yang perlu ditulis dalam surat kiriman tidak rasmi, misalnya seperti ini. Jadi format dia akan bermula dengan alamat, kita kat sini, alamat, kemudian tarikh, buka kata, panggilan, isi kandungan, tutup ataupun dinamakan sebagai penutup lah, pengakuan dan tanda tangan. Jadi ini adalah bilangan-bilangan perkataan mengikut urutan apakah yang perlu kamu tulis di dalam surat kiriman tidak rasmi. Jadi perkataan depan ini cikgu buat di dalam satu format untuk kamu mudah untuk kamu fahami dan ingat, iaitu Amir tak bangun pagi Isnin untuk pergi Terengganu. Jadinya A adalah untuk alamat, tak untuk tarikh, B untuk buka kata, C untuk panggilan, I untuk isi kandungan, tuk untuk tutup. Tuk ni dia kata yang kita gunakan dalam perkataan biasa kita lah, dia bukan perkataan yang formal, bukan perkataan bahasa baku. Jadi kita hanya menggunakan untuk kita ingat dalam format ini. Kemudian P untuk pengakuan, T untuk tanda tangan. Jadinya masa kalau kamu dapat arahan untuk menulis kiriman tidak rasmi, kamu ingatlah format ini. Amir tak bangun pagi Isnin untuk pergi Terengganu. Jadi mudah untuk kamu tulis. Okay, pertama A, alamat. Tulis alamat di bahagian kanan, kemudian tarikh di bahagian kanan juga dan pastikan ada tanda noktah. Selepas tarikh tersebut, kemudian buka kata dalam satu atau dua ayat, kemudian panggilan. Panggilan ini wajib ya, saudara ataupun saudari. Kemudian kita masuk kepada isi kandungan. Jadinya ini apa yang kamu nak hendak katakan kepada rakan kamu ataupun saudara mara kamu, mengucapkan takziah ke, mengucapkan tahniah ke, di sinilah isi kandungan. Kemudian perlu ada penutup, jadi cikgu gunakan T di depan, itu tutup. Kemudian perlu ada pengakuan. Di pengakuan ni perlu ada tanda koma. Yang ikhlas ataupun yang benar, koma. Kemudian tanda tangan ini wajib. Sangat-sangat wajib. Contoh cikgu bagi, lihat di soalan ini. Rakan baik kamu telah kematian neneknya baru-baru ini. Tulis sepucuk surat kepadanya untuk mengucapkan takziah. Dan lihat kat sini, alamat di bahagian kanan, kemudian tarikh, ada tanda noktah. Ini buka kata lah. Dua ayat ini buka kata. Menemui sahabat karibku, saudara Sarah yang berada di Melaka. Saya berharap agar saudari dan keluarga berada dalam keadaan yang sihat. Kemudian ada panggilan saudari. Kemudian ini isinya. Apakah tujuan kamu menulis surat ini? Mengucapkan takziah ke, tahniah ke, apa-apa semua yang ada. Kemudian ada penutupnya. Setakat ini saja tulisan saya untuk saudari, sambutlah salam mesra daripada saya untuk saudari Singapura. Ada tanda, ada penutupnya. Kemudian ada sahabatmu, ini tak kisahlah, yang ikhlas boleh, yang benar pun boleh. Dan pastikan ada koma, kemudian ada tanda tangan kamu. Jadi setelah kamu dah siapkan, kamu kira setiap patah perkataan ini, setiap patah perkataan, dan kamu tulis di bawahnya berapa. Jadi perlulah melebihi 180 patah perkataan. Inilah contoh bagaimana kamu perlu menulis surat kiriman tidak rasmi. Itu saja pada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye. Good grammar and spelling are important. But if you want to write essays that inspire. Oke, ada silakan kamu tengok tadi. Dengar Kak suara Cigo? Dengar Cigo. Thank you. Ayu, respon. Video sekarang ini. Mana sudah tak? Lupa sudah Cigo, macam mana mau masuk? Oke. Tidak play ya. Ini nampak juga bahkan? Oke.
Sekarang kita sudah tengok video dia. Ini dia punya soalan latitude. Oke, untuk ini Cikgu mau kamu buat kerja rumah. Sudah salin kah? Salina, kerja rumah nanti kamu antar tempat Cikgu. Secara personal lah, nanti ada yang tiru kamu punya kerja. Tidak juga lah orang meniru. Oke, Cikgu bagi masa selama 2 menit. So, maksudnya 1:45 kita akan teruskan kita punya sesi pembelajaran. Oke, soalan dia, sekolah Anda telah menjayakan program Minggu Bahasa Melayu anjuran Penatia dan Persatuan Bahasa Melayu. Berbagai aktiviti menarik telah dianjurkan. Tulis sepucuk surat kepada rakan Anda untuk menceritakan program Minggu Bahasa Melayu tersebut. Oke, ini seolah-olah laporan, tapi bukan laporan, sebab dia bilang tulis sepucuk surat kepada rakan Anda. Ini surat apa? Surat kiriman rasmi atau tidak rasmi? Tidak rasmi, Cikgu. Yes, pandai Roselyn. Thank you, Ros. Oke. Dalam sini kita akan kasih tahu, Cikgu kasih cerita lah sedikit-sedikit supaya kamu dapat buat lahan. Oke. Dalam perangkat pertama, seperti yang biasa kamu tulislah dulu di sebelah kanan itu dia punya alamat penerima, alamat pengirim, lepas itu tarik, jangan lupa nokta dia, begitulah. Oke, Cikgu tidak mau bincang pasal itu, sebab itu sudah Cikgu ajar dan Cikgu harap kamu sudah paham lah. Oke, 1 menit lagi Cikgu akan bincangkan tentang soalan inilah, apa yang dia mau. 1 menit lagi ya. Sudah kamu siap salin soalan? Kejap, Cikgu, masih menulis. Oke, baby. Kasih tahu kalau sudah. Oke, siap sudah, Cikgu. Oke, good. Thank you. Oke, untuk ini kita akan menceritakan apa yang berlaku dalam program Bahasa Melayu itu. Anjuran Panitia Persatuan Bahasa Melayu. Oke. Apa kamu karang-karang lah di karangan pertama apa yang aktiviti menarik, contohnya yalah berbagai aktiviti menarik lah, ikut kamu punya kemahiran ataupun kreatifan lah untuk menceritakan program tersebut. Oke, seterusnya, ini kita menjelang kepada pengakhiran pembelajaran kita. Oke, kita bersesi soal jawab. Oke, untuk Cikgu tahu kamu paham atau tidak? Oke, dalam surat kiriman, dalam pembelajaran tadi, surat kiriman berformat, apa yang telah kita belajar? Ada 2 kan? Jangan tengok buku, apa dia? Surat kiriman rasmi dan surat kiriman tidak rasmi. Betul, Kak Cikgu? Betul, wah, thank you, Ros. Oke, yang lain dengar sudah tuh kan? Yang lain paham sudah tuh kan? Mana sudah suara comel tadi? Paham, Cikgu. Oke, bagus. Saya rasa Cikgu rasa kamu memang paham sudah. Cikgu mau kasih ingat, kamu perlu ingatkan sedikit pasal yang surat kiriman tidak rasmi, sebab selalunya soalan akan keluar surat kiriman tidak rasmi lah. Begitu. Oke. Latihan pengukuhan. Yang tadi tuh Cikgu mau kamu buat juga, tapi yang Cikgu mau kamu hantar ini kerja rumah lah. Kamu salin lagi balik, lepas tuh ini ya, Cikgu mau kamu hantar yang ini. Sebab yang tadi Cikgu sudah kasih tahu kan sedikit sebanyak, so yang ini kamu rangkas sendirilah kamu punya jawaban. Oke, sebelum itu Cikgu mau tanya dulu, kamu ini surat jenis apa?
Anda telah memperolehi keputusan yang cemerlang dalam pemeriksaan akhir tahun. Tidak resmi. Sebab Sebab dia dari rakan. yes, betul. Setuju surat. Oke. Segera rasa kamu paham sudah, tapi kalau dia minta surat untuk membuat aduan, itu surat kiriman apa? Resmi, Cikgu. Yes, betul. Oke, Cikgu rasa sudah tuliskah? Sorry. Jadi maksudnya 2 lah kerja rumah kami nih, Cikgu. Yang tadi tuh kamu tulis dia punya rangka saja, yang tadi tuh, yang ini kamu tulis rangka-rangka dia saja seperti sudah kita bincang tadi kan? Oke, yang ini sejak kerja rumah kita. Oke, Cikgu. Oke. Cikgu bagi kamu masa 10 menit untuk kasih siap. Ataupun kalau sudah siap kasih tahu sebab Cikgu ada urusan mendadak, kita perlu stop awal lah. Cikgu hantar di WhatsApp di mana? Oh iya, antar di WhatsApp personal. Jangan antar di grup. Jelas kan? Siapa yang tidak hadir nanti kasih tahu Jelas, dorang. Cikgu. Princess. Cikgu, saya dengan si Princess satu telepon sebab line kami buruk sini. Oke, tidak apa. Cikgu, oke. Nanti next time kita akan Oke. buat sebelah malam lah. Sebelah malam oke, bahkan lain pagi tidak oke kan? Iya, Cikgu. Susah apa di sini? Oh ya, this meeting is now unlimited, dia bilang. So, itu saja daripada Cikgu. Thank you. Oke, thank you semua. Jangan lupa antar kerja. Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Bye, Cikgu. Oke, Cikgu stop Bye, recording Cikgu. sekarang. Oke, guys. Hai, sudah aku stop kayak nih.